Ko Tītōhea te maunga, ko Waiora te awa, ko Te Manawa o Te Pou Herenga Waka, ko Rātana te marae, ko Te Iwi Mōrehu tōku iwi, ko Chaeli tōku menu. Tōku ingoa! Have they got. Pepeha! Ko Tītōhea te maunga, ko Waiora te awa, ko Manuao te pouhiringa waka, ko Ratana te marae, ko Te Iwi Mōrehu tōku iwi, ko Chaylee Manuel tōku ingoa. Yes! To me, a pepeha is your genealogy and where you come from, so which line of tupuna you come from. It's always nice to like meet somebody for the first time and be able to connect on a whakapapa slash pepeha level. Ko Tītohea te maunga, ko Waiora te awa, Manuao te pou hiringa waka, ko Te Iwi Morehu tōku iwi, ko Rātana te marae, ko Chaeli Major tōku ingoa, kia ora. Ko Tītohea tōku, oh!